Bentar gue bilang sama si Pur dulu. Ya udah lu ngomong sana sama si Pur. Udah tadi barusan ketemu. Ketemu di mana? Jalanan, dia beli makanan burung. Emang Pur punya burung apaan? Burung poksai dia baru beli. Iya. Jak, lu kesini ngobrol doang, kagak ngopi. Ngirit amat. Iya. Pur. Mau kemana? Pasar. Burung yang tadi kamu bawa mana? Gue titipin Cimot. Ini gue mau beli makanannya. Emang kamu tahu makanannya apa? Wah, masa gue gak tahu? Makasih ya, Om. Makasih ya, Bang Ojak. Nih, Bang. Kenapa nggak bulanan aja sih? Emang Bang Ojak mau bayar bulanan lagi? Iya. Tadi sih saya maunya gitu, cuma takut Bang Ojak nggak mau. Mau. Yang nggak mau itu kalau kagak dibayar, Mbak Ratna. Bang Ojak bisa aja. Makasih, Mbak Ratna. Iya, Bang Ojak. Bang. Ada apa? Anterin saya ke depan ya. Waduh, baru aja gue dari depan. Ya udah, balik lagi. Maaf, nggak bisa. Kenapa? Gue mau ke pasar. Pasar arahnya beda. Balik lagi sebentaran, Bang. Bukannya gue nolak rezeki, tapi gue ada urusan di pasar. Maaf ya, permisi. Pur, mau kemana lu? Beli makanan burung. Buat siapa? Buat gue. Pur, kagak punya duit sih kagak punya duit. Masa lo makan makanannya burung? Bukan gue makan, Jak. Buat siapa? Ya buat makanan burung. Lu nyolong burung? Gue gak nyolong. Gue habis beli burung poksai. Benar. Jak, percuma gue jelasin lu panjang lebar dari tadi, lu masih aja gak percaya. Udah, sekarang gue mau jalan, mau nyari makanan burung. Udah, jalan aja malah marah-marah. Ya lu mikir. Mobil gedes Purnomo. Udah. Alhamdulillah. Mas Pur, bikin kaget saja. Lu jalannya kecepetan. Memang Mas Pur mau kemana? Mau ke pasar. Mau belanja? Beli makanan burung. Buat siapa? Ya buat burung piaraan gue lah. Memang Mas Pur piara burung apakah? Pri, lu banyak nanya. Burung gue burung tua. Lu mikir, mau jalan. Mau kemana, Be? Yuy. Gue mau keluar. Ini baru mau manggil ojek. Kalau mau manggil Mas Pur, kayaknya dia nggak bisa, Be. Emang apa sih, Pur? Dia lagi sibuk ngurusin burungnya, Be. Burung apaan? Saya nggak tahu, Be, burung apaan. Cuma tadi burungnya dibawa Mas Pur sama sangkarnya. Katanya sih punya dia. Ya udah, mau jalan dulu dah. Sir, iya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Lu kok gak nganter barang kagak, Bro? Udah tadi nganter barangnya. Terus ngapain lu manggil gua? Lu pindah kontrakan gua deh ada, Bro. Masih muat kok. Iya, tapi ntar gua bilang sama si Pur dulu. Ya udah lu ngomong sana sama si Pur. Udah tadi barusan ketemu. Ketemu di mana? Jalanan, dia beli makanan burung. Emang Pur punya burung apaan? Burung poksai dia baru beli. Iya. Jak, lu kesini ngobrol doang, kagak ngopi. Ngirit amat. Iya. Saya. Selamat siang, Babe. Lu bilang apa? Selamat siang, Babe. Kagak ada salam lain buat gua. Oh iya. Assalamualaikum, Babe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapri, salam itu doa. Gua seneng lo doain gua. Ngerti kagak lo? Maafkan Sapri, Be. Hey, stop Mas Purnomo. Kenapa, Mbak? Kau mau kemana, Mas? Ngojek lah. Ya aku tahu lah kau mau ngojek. Ya kalau udah tahu ngapain manggil-manggil? Ya maksud aku sekarang tujuan kau tuh mau kemana? Ke pasar. Ah, kalau begitu aku ikut. Mau ngapain? Aku mau ke pasar juga, ada yang mau aku beli. Bilang dong dari tadi, jadi nggak bikin bingung. Aku kan tadi udah bilang, tapi kok tak paham. Ini Bang. Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami. Ya Bang. Bang, bisa minta tolong? Kenapa? Saya mau tukerin uang. Assalamualaikum, Deh. Waalaikumsalam. Ulu, Beh, ada apa? Untung lo ada di rumah, Deh. Memangnya kenapa gitu, Beh? Anterin gue yuk. Kemana tuh, Beh? Nih, gue mau nukerin baju. Dikirain teh mau kemana? Emang lo kirain mau kemana? Dikira saya mau ngejual lagi barang antik kayak kemarin. 6 juta. 6 juta. Gagal. Barang antik dari Hong Kong. Makasih. Makasih juga ya Mas Pur, kau sudah antarkan aku di sini. Sama-sama lah. Oh ya Mas Pur, kau ke pasar mau beli apa? Oh iya, Mbak Tiur tahu nggak yang jual makanan burung? Aku tak tahu. Ya udahlah. Kau mau beli makanan burung buat apa? Mbak Tiur nggak usah banyak nanya, ntar tokonya belum tutup. Udah sana belanja aja. Maaf, Sapri lama, Bos. Lo kemana aja? Tidak kemana-mana. Tadi dalam perjalanan, Sapri bertemu dengan Mas Pur. Lalu ngobrol dulu. Lo ngobrol apa sama si Pur? Tidak penting, Bos. Dia hanya menyampaikan ingin membeli makanan burung. Kalau kagak penting, ngapain lo cerita itu ke gua? Maaf, Bos Udin. Siapa tahu saja Bos Udin ingin mengetahuinya. Gua kagak mau tahu. Si Pur mau beli makanan burung kek? Apa kek? Bang. Ada apa, Mas? Di dalam pasar sini yang jual makanan burung sebelah mana ya? Oh, Mas mau nyari makanan burung? Iya. Oh, Mas nanti masuk aja ke dalam, telusuri jejeran toko paling depan, tempatnya paling ujung, Mas. Makasih ya. Iya, sama-sama. Ya. Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami. Iya. Hati-hati di jalan, jangan mengebut dan Patuhi rambu-rambu lalu lintas. Oke, ya. Makasih ya, Mas.